Estetik cerrahi yaptırmak fıtrata müdahale midir? Fıtrata müdahale olmayan estetik cerrahiler söz konusu mudur? Bu işi yapan doktorların kazançları helal veyahut da haram mıdır? Aslında cerrah ama estetik cerrahı değil, fakat KHK ile işinden atılmış, mecburen bu alana yönelmiş, zira kendi alanında cerrah olarak iş bulmakta zorlanıyor. Pekala bu doktorun kazancı helal mıdır? Bunları konuştuk. Hepinize iyi günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'ın muradı sizin muradınız, sizin muradınız onun muradına denk düşsün inşallah. Estetik cerrahi, fıtrata müdahale ve bu işleri yapan doktorun kazancının helal olup olmadığı konusunu konuşmaya çalışacağız bugünkü bu kısa videoda. Aslında soru sizin de dikkatinizi çektiyse iki yönlü. Bir taraftan hasta var, öbür taraftan doktor var. Hastanın bunu yaptırması caiz mi? İsterseniz ona hasta denir mi denmez mi onu da bilmiyorum ama yani literatüre vakıf değilim. Hastanın bunu yaptırması caiz mi? Doktorun bunu yapması caiz mi? Ve almış olduğu kazanç helal mı olur, haram mı olur? Konusu bu. Ve sorunun içerisinde bir başka soru daha var. Aslında o cerrahi ameliyatı yapacak olan, müdahaleyi yapacak olan doktorun alanı estetik cerrahi değil. Başka bir alan ama KHK ile işinden atılmış, hatta yurdundan, yuvasından edilmiş ve kendi alanında çalışamıyor ve geçimini sağlayabilmek için de estetik cerrahi alanına yönelmesi gerekmiş. Pekala bu doktorun bu durumu acaba hükümde bir farklılık meydana getirir mi? Dolayısıyla gördüğünüz gibi bir taraftan hasta var, öbür taraftan cerrah var, öbür taraftan bu işe mecbur kalmış olan bir başka cerrah var. Dolayısıyla 3 boyutlu bu soruyu 3 boyutuyla cevaplandırmaya gayret edeceğim şimdi. Estetik cerrahi konusu günümüz dünyası içerisinde herkesin bildiği gibi artık o kadar sıradanlaştı ki ister istemez İslam hukukuyla ilgilenen insanlar da bu konuda bir şeyler söylüyor. Söylemek de zorunda. Zira hukuk boşluk kaldırmaz. Zira tabiat boşluk kaldırmaz. Eğer bir insanın dini hassasiyeti varsa ve o hassasiyetine bağlı olarak sizden bir şeyler talep ediyorsa bu işte kendini vermiş olan insanların tabii ki bir şeyler demesi lazım. Neler deniliyor? Deniliyor ki insan bedenine müdahale ve yaratılışa aykırı olma veyahut da olmaması meselesi üzerinden fıkhi değerlendirmeler yapılıyor. Buna bağlı olarak fıtratın yani yaratılışının korunması ama belli tarafta da bir zaruret veyahut da bir ihtiyaç ayrımına bakıyor genelde fıkıhçılar. Hepinizin ve hepimizin bildiği gibi İslam Kur'an-ı Kerim'inde insanı ahsen-i takvim üzere yarattığını söylüyor. Yani en güzel bir biçimde yarattığını söylüyor değil mi? لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي ahsen-i takvim. Dolayısıyla ahsen-i takvime göre yaratılmış olan bu insanın cerrahi müdahale ile fıtratını değiştirmesi genelde yanlış bulunuyor. Genel yaklaşım bu. Zaten böyle nötr bir halde düşünen insan da bunun yanlış olduğunu mutlaka kabullenecektir. Zira daha güzelini yapma imkanı yok elimizde. Hani diyor ya ebda'u mimmâ kân. Yani olabileceğin en güzel İmam Gazali'ye ait bir beyandır bu. Olabileceğin en bedisi, en güzeli işte insandır. Şöyle düşünün, ben yıllar önce Hoca Efendi'den duymuştum. Hani ben kulağımın yerini, burnumun yerini beğenmiyorum. Tamam beğenme. Nereye koyacaksın? Hadi bana bir yer söyle kendi bu vücudun, bu yaratılışın içinde. Hadi insan vücudunu, insan bedenini sıfırdan komple inşa et bakalım gözü nereye koyacaksın veyahut da kaç tane göz yapacaksın. 3 tane gözüm olsun arkayı da göreyim diyorsanız buyurun yapın arkaya da bir tane göz koyun. Karşınıza hilkat garibesi bir varlık çıkacaktır. 6 tane parmakla doğan insanlar var değil mi? 5 tanesini tutuyor, bir tanesini kestiriyor. İşte o cerrahi müdahaleyle. Neden acaba? Çünkü ebda'u mimmâ kân. Olabileceğinin en güzeli Cenab-ı Hak Azze ve Celle ahsen-i takvim sırrına mazhar olarak insana vermiş zaten. Bir başka şey hani fıkıhçılar böyle diyor ama fakat ona ilaveten
onu temellendirmeye çalıştığı bir başka ayet-i kerime de var bizim fıkıhçılarda. Nisan suresindeki 118 ve 119. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle diyor. Mefhumi bir tercüme. Oysa Allah şeytanı, iblisi lanetlemiş. Bunun üzerine o da şöyle demişti. Ahdim olsun, seni kullarından bir kısmını kendi yandaşım yapacağım. Dahası onları yoldan çıkaracağım. Onları hep kuruntuların peşinde, ümniyelerin peşinde koşturacağım. Ben onlara telkinde bulunacağım. Onlar da putperestliğe özgü bir adak şekli olarak deve, sığır gibi hayvanların kulaklarını yaracaklar. Yine ben onlara telkinde bulunacağım. Onlar da putlar adına çocukların başında biraz saç bırakmak, hayvanlarını iyiliş etmek adetlerinde olduğu gibi Allah'ın yarattığı varlıklardaki saf yapıyı bozacak ve asıl amacından onları saptıracaktır. Bu ayet-i kerime ile ilişkilendiriyorlar. Yani şeytanın ivası ile, şeytanın dürtmesiyle, şeytanın telkinleriyle insanın kendi yaratılışıyla oynamayı bu ayet-i kerime ile ilişkilendiriyor, temellendiriyor ve diyorlar ki yaratılışı değiştirmeye yönelik ameliyatların hiçbirisi eğer bir zaruret söz konusu değilse, eğer makul bir ihtiyaç söz konusu değilse caiz değildir diyorlar. Ben de aynı kanaattayım. Pekala o zaman bu durumu nasıl izah edeceğiz? İkiye ayıracağız. Birincisi gerçekten de tıbbi ya da psikolojik gerekçelerle müdahale gerektiren yani estetik cerrahi gerektiren hadiseler, alanlar, olaylar, durumlar. Mesela ne gibi? Doğuştan gelen bir anomali vardır. Yani dudakları yarık olarak yaratılmıştır. Ya da dediğim gibi biraz önce 6 tane parmağı vardır. Ya da kulağı kepçe kulaktır. Hani kepçe kulak diye tabir eder. Hatta bazılarına biz çocukluğumuzda şimdi olsa katiyen yapmayız da kulakları normalin üzerinde büyük olan arkadaşlarımızla dalga geçiyorduk ve kepçe kulak diyorduk. Gerçekten de kepçe kulaktır. O zaman o kepçe kulaklar ya da bir trafik kazası geçirmiştir ya da bir yanığı olmuştur. İşte bu kazalarda ya da bu yanıklarda ya da böyle fıtri olarak var ola gelen bir takım anomalileri düzeltmek, fıtrata uygun hale getirmek, evet bu surette yapılan ameliyatların hepsi ama hepsi caizdir. Hiçbir problem yok. Ya da kişinin psikolojik dengesini çok ciddi şekilde bozan bir takım fiziki kusurları vardır. Ama öyle bozuyor, öyle bozuyor, öyle bozuyordur ki artık insan içine çıkamıyordur. İşte o zaman da bu ameliyata evet diyebiliyorlar. Neden? Çünkü bu kişinin insan olarak hayatına devam etmesi ve kişinin asli yaratılışına dönüşü açısından bakıyor bizim fukaha ve müdahaleyi caiz görüyor. Son dönemlerde bana çok soruldu bu saç ekmek caiz midir videosunda da anlatmıştım. Mesela çok ileri bir yaşta normalde 60 yaşına gelmiş, 65 yaşına gelmiş saçının dökülmesi hayatın tabii akışı içerisinde, fıtratın kuralları içerisinde çok normal bir şey. Ama bu insan çok ağır bir şekilde bundan etkileniyor diyelim. Yani kelliği bir türlü kabullenmiyor ve bu kabullenmemesi onda psikolojik bir takım arızalar çıkarıyor. İnsan içine çıkamıyor diyelim isterseniz. İşte bu türlü durumlarda da genç yaşlarda zaten bir problem yok, o videoda anlattım. Ama bu türlü gerçekten insan biyolojik sürecinin bir parçası olan yani fıtratının, tabiatının gereği olarak zaten olması gerekli olan bir şeyi kabullenmekte zorlanıyorsa ve o onu hayattan koparıyorsa bazı ulema diyor ki bunu bir ihtiyaç olarak kabullenebiliriz. O zaman o insan o saçını ektirebilir diyor. Bunu diğer meseleler için de düşünebilirsiniz. Gelelim ikinci noktaya. Salt güzellik kaygılarıyla yani sadece kozmetik kaygılarla yapılan müdahalelere gelince toplumun güzellik anlayışına göre şekillenen mesela ne gibi? Burnun büyütülmesi veyahut da küçültülmesi, yüz hatlarının değiştirilmesi, göğüslerin büyütülmesi ya da küçültülmesi gibi işlemler. Ciddi bir ihtiyaç yoksa,
ruhsal bir sıkıntı söz konusu değilse, sadece ve sadece güzelleşme amacı taşıyorsa bu ameliyatları yaptırmakta, buna İslam evet demiyor, fıkıhçılar evet demiyor, ben de evet demiyorum. Bu türlü uygulamalar bir taraftan israfı, bir taraftan fıtri yapıyı değiştirmeyi, bir taraftansa kişinin yaratılışından razı olmama gibi tehlikeli, sakıncalı unsurları içinde barındırıyor. Bana burada şunu diyebilirsiniz. İyi ama hani toplumun güzellik algısı dediniz. Toplumların güzellik algısı değişiyor ki. Doğru. Buna da katılıyorum. Toplumların güzellik algısı değişiyor. Kişiden kişiye değişebilir. Toplumdan topluma değişebilir. Örf ve adete bağlı olarak değişebilir. Bir toplumda evet denilen bir şey bir başka toplumda hayırdır. Bir toplumda güzellik algısı olarak görülen şey bir başka toplumda tam tersi bir şekilde işlev görmekte, fonksiyon görmektedir. Mesela halhal dediğimiz bir şey var. Ayağa bilezik takılıyor. Ve insanlar yürürken kadınlar o halhalar tık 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 yürüyor, böyle birbirlerine çarpıyor. Hani bizim kadınlarımızın, genelde Türkiye'de konuşuyorum, kollarına takmış olduğu şeyi ayaklarına takıyorlar. Şimdi ben bunu yadırgıyorum şahsen. Yani 14 asır sonra bu adetin var olduğu toplumdan 14 asır sonra Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde doğmuş büyümüş bir insan olarak böyle bir şeyi yadırgıyorum. Neden? Çünkü benim içinde yetişmiş olduğum toplumun kültürel kodları içerisinde bu yok. Pekala 14 asır öncesine gitsek, benim yadırgadığımı oradaki o insanlara söyleseniz ne var ki bunda diyeceklerdir belki. Ne oldu şimdi? Demek ki güzellik algısı, zinet algısı toplumdan topluma, kültürden kültüre değişebilir. Hatta daha öte bir şey söyleyeyim. Bugün Suudi Arabistan'a, yani o halhal adetinin cari olmuş olduğu Mekke'ye, Medine'ye, Hicaz coğrafyasına gidin. Belki oralarda şu anda bu adet ortadan kalkmıştır. Hani globalleşen dünya içerisinde kadınların ayaklarına bilezik takması adeti belki ortadan kalkmıştır, bilmiyorum. Emin olmadığım için konuşmuyorum. Olduğunuz gibi bir toplum içerisindeki güzellik algıları da değişebilir. Zamana göre, zemine göre değişebilir. Onun için eğer bu türlü işlemleri yaptıracak, hani dedik ya, göğüsün büyütülmesi, küçültülmesi, burnun büyütülmesi, küçültülmesi vesaire gibi bu türlü işlemleri yaptıracak olan kişilerin kanaatlarına ve kararlarına saygı duyulması gerektiğini de düşünüyorum. Bakın burada çok ucu açık bir cümle söyledim. Neden? Çünkü hayat onların hayatı ve onunla mutlu olacaklarsa son tahlilde kendi kararlarıdır. Üçüncü şahıslara düşen şey onu kabullenmek değil, onu onaylamak değil ama ona saygı duymaktır. Dolayısıyla kendi kararlarıdır, kendi hayatlarıdır, onlar mutlu olacaklarsa dememin altında yatan şey, ben onu kabullenmiyorum ki, ben onu onaylamıyorum ki ama kendi hayatı, kendi bedeni, kendi karar veriyor. Bana düşen şey ona saygı duymak, onun tercihine saygı duymaktır. Daha öte bir şey söyleyemem. İyi ama diyeceksiniz ki deminden beri siz caiz değil dediniz. Hani fıtrata müdahale ise caiz değil dediniz ama gayri fıtri olarak yaratılmış bir şey ise, kepçe kulak örneğinde olduğu gibi, altı parmak örneğinde olduğu gibi, onlar caiz dediniz diyeceksiniz. Doğru, haklısınız. Fıkıhçıların görüşlerini anlattım. Arkasından da kendi kanaatımın da onlarla aynı istikamette olduğunu söyledim. Dolayısıyla fıtri ve yaratılış çizgisine olan müdahalelerin velev ki toplum telakkilerine uygun olmasa bile doğru olmadığını söyledim ve aynı şeyi tekrar söylüyorum. Yani caiz değildir demek anlamına geliyorsa bu, sizin nezdinizde ben caiz değildir diyorum. Neden? Çünkü o toplum telakkilerini de belirleyen son tahlilde insanlardır. Ama bizim bir üst otoritemiz vardır. Nedir o üst otorite? Cenab-ı Hakk'ın emirleri ve yasaklarıdır. Toplum telakkileri Cenab-ı Hakk'ın muradına uygun bir şekilde olması söz konusudur. Öyle olmak zorundadır. Şimdi itikadi düzlemde yaratılışı beğenmeme gibi bir durum söz konusuysa kim? Allah'ın takdirine razı olmama durumu söz konusuysa kim buna evet diyebilir ki? Kim buna caiz diyebilir ki? Ama isterseniz geriye alayım. Saygı duyulması gerekir diyorum ama
Fakat caizdir demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Onaylamıyorum ve tasdik etmiyorum. Gelelim estetik cerrah olarak çalışma meselesine gelince. Doktor açısından yani gerçekten de zor bir durum. Neden? Çünkü doktor bizim bu söylemiş olduğumuz her iki alanda da estetik müdahaleyi yapmak zorunda kalabilir. Eğer yapmış olduğu o estetik müdahale tedavi amacını taşıyorsa, fıtrata ıslah ve fıtrata irca amelini taşıyorsa, psikolojik dengeyi yeniden kurma amacını taşıyorsa o hastası açısından tabii ki doktorun bu işlemleri yapmasında herhangi bir mahsur söz konusu değildir. Ancak kozmetik müdahaleler güzellik arzusuyla yapılıyorsa, zaruret ve ihtiyaç kapsamı içerisine girmiyorsa doktorun kazancının da tartışmalı olduğu rahatlıkla söylenebilir. Ne olacak o zaman? O zaman bu durumlarda doktorların yani israfı teşvik etmemesi, insanlarda tatminsizlik duygusunun ürememesi, güzellik algılarını bozan bir sürece hizmet etmemesi tavsiye edilir. Onun için hasta doktor ilişkisi içerisinde dikkatinizi çekiyorum. Hasta doktor ilişkisi içerisinde bunları da nazara alaraktan yönlendirmede bulunması söz konusu olabilir. Tam da bu noktada doktorun vicdanına ve niyetine göre ona önemli görevler düşürebilir. Hastanın talebini geri çeviremez ama kendi kanaatince dini ve ahlaki sınırları gözeterek tercihler yapabilir ya da tercihler yapması noktasında hastasıyla konuşabilir ya da tedavi sürecine yakın olan seçenekleri tercih edebilir. Doktorun kazancı açısından kesin bir hüküm verilebilir mi diyor iseniz şayet yapmış olduğu ameliyat zaruretse, fıtri bir ihtiyaçsa tabii ki caizdir ve helaldir. Yok, sırf güzellik ve keyfi değişim arzusuna bağlı olaraktan, yani hastanın bu arzusuna bağlı olaraktan bu ameliyatı yaptı ise yani en azından şüpheli olur kazancı diye düşünürüm şahsen. Onu tezkiye etmesi, başka yollarla tezkiye etmesi düşünülmesi gerekir. Ama bir de en başta söylemiştim KHK ile işinden atılmış demiştim. Evet, KHK ile işinden atılmış ve kendi alanında iş bulamıyor. Burada ne var? Burada zorlayıcı şartlar var. Yani şartların değişmesiyle hükmün değişmesi, zaruretlerin mahsurları miktarınca mübah kalması. Yani insanın haramla karşı karşıya kaldığı zaman eğer onu yapmadığı takdirde ölmesi söz konusuysa nasıl onu bir ferdi zarurettir, onu yemesi, içmesi vesaire kullanması caizdir diyoruz ya. Bunu da o kapsam içerisinde mütalaa edebiliriz. Zira bazı durumlarda hacetler, ihtiyaçlar zaruret menzilesine iner. Zaruret olarak kabul edilir. Burada da ben şahsen böyle bir durumun olduğunu düşünüyorum. Neden? Zira KHK ile mesleğinden men edilmiş bir doktor var. Uzmanlık alanında çalışılması engellenmiş bir doktor var. Başka alanlarda iş bulması ya imkansız ya da onca eğitimini ve onuruna uygun olmayacak seviyede bir iş yapma ve geçimini sağlamak zorunda kalmış olan bir doktor var. İşte bu doktorun cerrahilik alanında estetik cerrahiye kalması o kişinin kendi geçimini temin etme zarureti nedeniyle dinen meşru bir alan olarak tabii ki değerlendirilebilir. Zira burada doktorun amacı hastasını güzelleştirmek ya da toplumsal ahlakı bozmak vesaire değil, sadece geçimini temin etmektir. Dolayısıyla o işlemi talep eden hasta rızasıyla doktor ücretini ödüyorsa doktorun kazancı şeksiz ve şüphesiz zaruretle mübah dediğimiz kazanç kapsamındadır. Yalnız doktora düşen de madem ki bu türlü dini kaygılar taşıyor, yani bunu bir geçiş süreci, bir çıkış yolu olarak görüp başka alternatifler olduğu zaman kendi mesleğine geçmesini de aklından dur etmemesi, alternatif arayış içerisinde bulunması tercih edilir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim söyleyebileceğim şeyler bu konuda bunlardan ibaret. Hayırlı günler diliyorum.